Zangiat Hmuifua Aanka page hmangin tunia khai Rauthla Thianghlim Thu tihnak Pathian ponkam zirhnak, ngaitlanghnak neitlang leh tuh thiau i sing. Ramsong rampuai umtu u le nau, nu le pa, song le khat, ning vek senin Rauthla Thianghlim Thu zirtlang taktak a sing khaw. Midangte khai ngai ngah ve tu hnakin a ngaitu a thlirtu ning vek senin midang khai ngaisah kin ngaitlang thil tu hnakin zem salon tun khai, share salon tun khai ning sawm i nuam i Lai Thianghlim siarhnak nei ri ang. Hnahluntu, Lai Thianghlim Hnahluntu 5 bung 1 cang 8. Rauthla Thianghlim ning vumah a hleng fangin huham ngah tu i si. Cen Jerusalem, Judea peng le Samaria peng ah le leivum vek sen tien i tetti i tu i si, tiin ti i. Lai Thianghlim kin siarhnak vumah Pathian hmuifu umtu seh. Tunia outline hmun thum, point pathum in bawh ni ngai. Kin Bible he 39 he Jesuh Khrih suak hlan thukham hlun i, 27 he Jesuh Khrih suak hnua ei lai umhnak thuphuan tian ban Matthai in thuphuan tian he bu 27 um i thukham hlun ei Rauthla Thianghlim na per dan le thukham thar ei Jesuh Khrih le hnahluntu-te na per dan le pathumnak ah Khristian sangtu-te hnen ei Rauthla Thianghlim na per dan tiin an sitlang zirtlang tu i sing. Pakhatnak ah hmasa tu thlungthlun ah thukham hlun ei Rauthla Thianghlim na per dan tihnak he Sempanhnak bung 1 cang 2nak ah khai cen tipui vumah Pathian Rauthla Thianghlim leng i Mipum Siarhnak 24 cang 2nak ah Balaam in tu khua cuan ei Israel mite a hin a hin in buk khuar khiah hmu i cen Pathian Rauthla Thianghlim tu a vumah hleng i Pathian Rauthla Thianghlim tihnak he thukham hlun ah hmun tam ngai ah hmu i sing. Calek zo lo ah Samuel ukkhatnak bung 10 cang 6nak ah Saul hnen ei Rauthla Thianghlim tihnak hmu tu i sing. Samuel ukkhatnak 15 cang 10nak ah khai Rauthla Thianghlim hlum siangpahrang in lon tihnak thu Saul he Rauthla Thianghlim hlum ei siangpahrang in khai lon i tihnak he Samuel ukkhat 15 cang 10nak ah a hniah Samuel ukkhat 15 cang 11nak ah khai Pathian in a thupehnak hlun lo manin lon i ti he hmu tu i sing. Saul hnen ei Rauthla Thianghlim thu camkhat vaihlawmhnak nei tu i sing. Saul he Rauthla Thianghlim a umpui lai ah huham thawn a dim i thil a bawnhnak hmuahhmuah Pathian thu ron in Pathian a thu bangin ke a kar lai ah fangin he hu le thawm in dim ei neh lo hnak um lo. Siangpahrang songlawi Israel te siangpahrang hmasa ber i. In a pui le siangpahrang songlawi pa Saul he Pathian thu a ngai lo ve le fangin Rauthla Thianghlim in i lo le huham tihnak Rauthla Thianghlim um nawn lo hang manin a hnenah harsahnak zonzaihnak a phunphun songlam lenglam a tawk i Amalek ral tawng fangin a veksen siatsuah siau, maitai siau tu he Pathian thupehnak i. Tu phapha, kawlpaw phapha, Bawipa hrangah, Bawipa caah, tiin a pin dial i hang. Calek zo lo ah, Agag siangpahrang bawipa khai, zuah in, a veksen siatsuah siau in, rek siau, maitai siau tu hnak Pathian thutiam, Pathian a ponghnak, zei siar lo fangin he, Bawipa Pathian in hlum i hang. Pathian thu sang lo zian zo, Pathian thu sang lo zian zo, khel zian zo. Mi thianghlim, puithiam Eli in a pertuhnak khai, raithawinak thianghlim khai, ama raithawi tiangin ama toktuh lohnak, ama dinhmun i lohnak tian banin he na a per fangin Pathian ang nawn lo ei, Pathian thu ei nung lo tu pa, Saul hnenin rauhla thianghlim in hlum i, ciami rauhla thianghlim a hlum hnuah Jesse fapa David hnenah puithiam Eli in thau pawi. Puithiam Eli in thau pawi. Fate pariat neitu Jesse in pasarih tian banah Samuel in tu thau pawh tumi. Zeiman Saul siangpahrang Pathian a ril lai fangin he taksa ruangrai pha, mihat, balah nei ngai, ruangrai mawi ngaingai, ralkap tiang Saul hnenah ralkap te khai um, cala unau dang te khai, pasarih te khai. Taksa ham sikṭhim tlak pupui ima cia he te in a turawn tiin he Eli in tu thau pawh tum fangin hnuata barah David hnenah sawn, Bawipa Pathian in i lungkhim hnak tu he mi i tiin ti ei Pathian in Eli hnenah rin hetin ti cop lai hi, ning tu a lenglam leksi ki si, kei tu a songlam hmutu Pathian ing tiin a Eli hnenah Pathian in ti. David minung mithmuh ah naupang i, in ei pa ei rannung te khaltu naupang tirhkah na per ruaitu pa, zei hmuahhmuah ah naupang te hnak tu koi tu rih cia lang tu, khemi ti tu nau ti cia, kinmah in ṭen ah khai naupang deuhdeuh le kho tu na per ruai hnak kin hmang hnak de ṭen i sing. David khai a pa tu khalin ham palak um i, Pathian a mithmai ah tu David he, he pa he siangpahrang tling i, minung mithmuh ah tu a taksa ik hlei ah naupang zeman in he siangpahrang tu phu lo bang hmu i, rauhla thianghlim in umpui taktak fangin Israel te i lau ngelngau hnak Filistin ral Goliath thawn do dun hang ei Samuel ukhatnak 17nak ah Goliath neh i a hong cem i Goliath vang lala in capa nuhau nubu te ang ze hang ei cia Saul a za a za, David a thawng a thawng tiin a thangphat in lan cuan in an in cang tlang i hang. Ca ve le fang pa in Saul in David he rek hiam i, in a pui le rauhla thianghlim a thuam, rauhla thianghlim a umpui pa, huham thawn a dim pa David he kon ti kha ti thil lo i, fai pui in khawh, fai cawmsawn a khawh, a phunphun a rek tu in bawn Filistin te vunzim 100 thawn khai a fanu thutiam kamnak nai cabang lakah kha thitu seh tina thihnak a phunphun a Saul in bawn i, in a pui le ciami te muahmuah he David in a tibennak pakhat khai um lo i, rauhla thianghlim thawm in, rauhla thianghlim man in David in power huham thawn a dim i thil nehnak nei i, Sam 51 cang 11nak songah i lon malai in hen in na rauhla thianghlim i langsa malaw tina Pathian hnenah sawng in ṭiau i. Zeimani David in a lingfiang hnak tu Saul hnenah rauhla thianghlim na per hnak a um lo le ve le huham bo i, thil tiben hnak um lo i, hat hnak hmuahhmuah pai i. David in Saul nunnak a ling ciang zeman in, maw Bawipa, in hen in na rauhla thianghlim lang malaw, tina ngen ṭiau i. U le naute, thukham hlun ah rauhla thianghlim na per hnak he a kul caan ah fangin zuktol in rauhla thianghlim in bawm i, huham thawn thawm i, a kul caan fang, a kul caan fangin rauhla thianghlim lengin rauhla thianghlim na per hnak he a kul caan fangin thukham hlun ei minung te hmuahhmuah hnenah hmuifu thawn a dim ei songlawi ngai in rauhla thianghlim na per i. Samson mitphor a i hlan ah he a hat an men ma lo i, minung 3000 khai Amalek an he i, Filistin ralkap ten kon ting kha ti ben lo i. Zeimani minung pakhat in cazah neh rual um lo i, neh thil hnak um lo i, Pathian rauhla thianghlim a umpui mani. In a pui ei, Samson hnen in rauhla thianghlim a um lo hnuah bai neu in a mitte phor in zohsuam hnak ah tisan lon, tisan theh, fangrial hnak, lungto, duk ruai, rial ruai, mi hnihsan hnak ah cang i. Bawipa i bawm tu sal tin ning heu ngen in nasa takin kekkuai thinlung thawn in Samson zo ngen sal fangin rauhla thianghlim zuk tolh ei. Catai Filistin te ei innpui, mipuite tlangleng hnak mun, puai hmun innpui he naupang pakhat ko ei, konapa khuamham ber tin, khuamham ber tul ben hnak he ama hat hnak i lo i. Innpui cim bentu he Samson i lo i, rauhla thianghlim na per i. Thukham hlun ah rauhla thianghlim he a kul caan ah fangin he catin na per i. Pahnihnak ah Jesuh hnen ei rauhla thianghlim na per dan. Matthai 3 cang 13 hnak ah van in aw thang i khuro a ko vum ah khop ei ti he hmutu i sing. Baptisma petu Johan in Jordan ti ah Bawipa Jesuh Khrih khai tinim hnak lang i. Cia tengah van in aw dak ei, he he i daihnak, i itnak, i fapa i a thu ngaitu i. Cia hnuah van in khuro hleng ei Bawipa Jesuh Khrih ko vum ah fu i. Pa, Fa, rauhla thianghlim thil pathum veikhat dak a dak i cemi a. Pa in aw in dak ei, Fapa Jordan ti ah tinim hnak lang ei, khuro a imi rauhla thianghlim zuk tolh in hu le thawm nasa takin Jesuh Khrih ei na per hnak ah, Jesuh Khrih ei thil a ti hnak hmuahhmuah, mi cak ruai hnak, khuavak hnawn hnak, Beelzebub i tu i ti thian ban in mipui tein he Farasi tein a phunphun in hming pe i. Beelzebub he cemi hmun ram ei Palestine rampui ei khuavang ham ber hming he Beelzebub i cia lai ah. Cemanin he Jesuh he khuavang hmuahhmuah hnawn ben manin Beelzebub i tu i. Amah he Beelzebub i tu i ti ei Bawipa Jesuh in he ram ah tawngdun hnak, rem lo hnak um fangin ram ding tuh lo i tiang te he Jesuh he Beelzebub i lo zia thu cata rel i. U le naute, Jesuh Khrih ei danglam hnak na a per hnak te ah khai thil tam ngai laksawng in pakhat neu lang tu ing. Kum 12 song thisuak nu, thiput nu he Jesuh Khrih ponfem a dai fangin a ur hnak lawm, a ur hnak cak ti he mi ur hnun ling i. Aw, i lawm zo keu ti ling i. Cavele mi bur le tam ze manin Jesuh Khrih he ai sun khing, ai sun tet ngah ti he linhar ngai i. Calakah Bawipa Jesuh in, aw, ai sun i khing pa, tin ti fangin hnulhluntu ten, Bawipa, minung he zah liangluang lakah tu linhar ngai tu ang, tin ti. I lo i, i songin huham suak i ti. Rauhla thianghlim na per hnak he nupang nu hnenah hleng i. Rauhla thianghlim na per hnak manin khuavang. Rauhla thianghlim na per hnak manin mi cak lo. Kum 38. Bethsaida tikhur hiangah hlam panga um ei bawh ve ngelngau. In a pui le ai suak a lontu nei lo manin zeng manin he hlawhsam i. Co ngah lo i, nun cak lo i, Jesuh Khrih a hleng fangin he nun cak hnak co i. U le naute, Jesuh Khrih ei hu le thawm, rauhla thianghlim na per hnak he nasa takin he Jesuh Khrih san lai ah khai a nun lai ah hmuising pathum hnak ah Hnahluntu bung 2 cang 1 hnak ah Pentecost ni a hleng fangin rauhla thianghlim zuk tolh i. Pentecost ni a hleng fangin rauhla thianghlim zuk tolh i. Cemi le pahnih hnak Jesuh Khrih thu ril tu lai ing. Bawipa Jesuh Khrih he misual ai ah ningania zing 9 in cross vum ah khen ei misual caah zanlam fangin Sabbath lut tuah hang man Sabbath lut hlan ah phum i nipui nia khuavar hlan ah thosal zo i. Cia hnuah Bawipa Jesuh Khrih he ni 40 song leilung vum ah mi tam ngai hmutu ah le hnuahluntu tein hmutu ah na per i, rauhla cianghlim thawm in na per i, ni 10, ni 40, a tho le sal hnuah ni 40 ben fangin van ah kai i ni 10 hnuah fangin he rauhla cianghlim in zuk tolh i, rauhla cianghlim zuk tolh ei, a tho le sal hnuah ni 40 le van ei a um ni 10 kom fangin ni 50 i, Greek pon in penta ti hnak he 50 ti hnak i, ni 50 nia a kim fangin he Pentecost nia, thosal nia, Israel tein Pentecost nia he puaipui kum siar nei i, cemi puai he tunia Khristian tein Jesuh sangtu tein kul lai awm tiin thuzonhnak um bang salai. Kul lo i hang. Zeiban kul lo i, a Pentecost nia a canghnak a puai neitu he rauhla cianghlim i zuk tolh zo i. Ceman tunia Pentecost he kinin bawntu he bawn kul lai awm tiin thuzonhnak um bang salai khim zo manin zawn bawm khai zawng kul lo i, zeimanin a zawn bawm he kin Pathian Bawipa Jesuh a famkim zo liang manin kul lo i. Pentecost nia fangin rauhla cianghlim zuk tolh ei, ngasin rong ei pa, ngasin pumcawm pa, hnuahluntu 12 lakah Peter thurel hnakin, "Aw, ning sual sirtu i law, u le naute," tina Peter sermon hnak, Peter thurel hnak manin mi 3000 piangthar i, Pathian ming sunglawitu seh. Rauhla cianghlim na per hnakin he mi 3000 piangthar i. Cemi hnuah ni siarin rauhla cianghlim na per hnakin he sangtu ni siarin pung i. Ni siar, ni siarin pung i. Celek zo lo ah rauhla cianghlim he Pathian i bulpak rauhrin Pathian i thumkom Pathian pakhat kin biak hnak ah Pa, Fa, rauhla cianghlim he, rauhla cianghlim he Pathian i Ananias te nupa in a von zur hnak hrekkhat khom in zawl in Peter hnenah pe fangin, Hnuahluntu bung 5 cang 1 in cang 11 hnak ah rauhla cianghlim in Ananias he rek i, cia hnuah a nupui Safara he rek i, nazi 3 nung dan i a nupa thi he. Rauhla cianghlim na per hnak thawm in zei hmuahhmuah hnuahluntu tein he, aw rauhla cianghlim, maw rauhla cianghlim, nangmah lo in tu zei khei lo i ing khaw ti he hnuahluntu tein ling fiang ai. Bawipa Jesuh Khrih hnuahlun hnak, a ling lo hnak, a fiang lo hnak te hmuahhmuah khai he rauhla cianghlim zuk tolh fangin a veksen fiang i, a veksen in ling fiang, a veksen in ciang ngai in rauhla ciang in zir i. Hnuahtabarah Jesuh Khrih a sangtu, a pomtu tein tunia ah rauhla cianghlim na per hnak na hnenah um i, i hnenah um i. Pakhatnak ah, Efesa 1:13nak ah, ning sang hnak manin rauhla cianghlim ei tacik hnak, tacik khen hnak co i si. Seal, tacik khen hnak. Kin pon ah tacik ti pai si ngai. Ti ha dah tu hang. Mi pon khai he a kul man zong i tu i sing. Kin pon ah dah ngawn a sing. Tacik khen hnak co i, tacik khen ti rengreng he. Tunah heta he i hming nga ning. He he Bible ah he. Kon kon hleng in khai he mi he, he mi hming ngantu, hming neitu he keimah i man in. Rangoon ah khai i thei, Mandalay khai i thei, Monywa khai i thei. I na pui le he mi neitu pa he keimah ing. Biakinn ah bulpak in seal bawn i sing. Kin laibu hmuahhmuah ah, tlawngkai lai ah, laibu ah, heng lam ah khai seal khen liang de ing. Zeiman ti fangin a pai thei, zong dun de man in, oi, he mi seal tu a niai ta i khaw tin he, kon kon a hleng in khai, tlawng, hmun dangdang ah, tlawngkai kin i man in zong dun fangin, cia mi tlawng, kon zong khai tlawngkaitu ten khai pe dun ngerngau thil i. Hming le seal khen hnak neitu ti chinchiah hnak um hlah le khawtu, ei suai i ti he hnuah ta fang hai thei i. Tunah seal ti hnak i rel hiam hnak tu, Pathian in seal kin khen ti hnak tu, keimah ei ownership, keimah ei hang i si. Rauhla cianghlim thawm in seal kin khen i, cia mi seal tu kin vum rauhriah um i. Tuna tattoo suai he, taksa hrangah he, thih tian ban um i, i rualpa, James pa kol, nai neu a tlung ei cia ta, angki in tu ti dungah tu khup thil thatha in dah ve. A san thawn, a hang thawn ah ngan liang a suai i. Hnuata bar ṭung fang in i rual na hmu ang de ta hlan kon ti ang i si ti. Ama tu thup tha le den pi kon ti ti na mu hmu kiau pa ing. Rai a ngai hang i ti, rai hlah, vai thum tlung hang si, vai khatnak ah na hmu lo ing, i rual. USA in vai hnih tlung si, vai thum tlung si. Tuna he tun fangin suai bang si te ca. I e, mirang te ngau bik a cama, suai a mawi bik a hmu ve ca, suai ve e i ti bawn. Ca tattoo suai hnak he, phiat thil tu lo i hang. Phiat he mi le khaw tangka tam bik pe kuli, tam ngai pe kuli. Suai zo. Minung tam ngai tattoo te suai bial mi. Tattoo Myanmar in le phiat thil lo i. Tuna Pathian rauhla thianghlim rauria tacik khennak tu kumkhua tacik i. Pathian hming sunglawi tu seh. Kumkhua i. Keimah i. Tinak Pathian a tacik khennak i. Pahnihnak ah, John 10:28nak ah, i kut song ai, ai sun kha i sut thil hlah. I kut song a um zo, ai sun kha i sut thil hlah. Pathian kut song a um i sing. Bawlpen sin neu he, i kut song a um fangin he, i kut lek hmu i, i kut song a um i, Pathian kut song ah, Pathian kut thawm lianpui song a um i, caman a kut thawm lianpui song ah tina, Pathian mi ten la puai he mi Bible hmang tin. Pathumnak ah, Johan 15 cang 5nak ah, kin hnenah um rori i, i song ah um ai, na song ah kai um ing, tina Johan 15 cang 5nak ah Jesuh Khrih in kin ti i, kin hnenah um i. Thukham hlun ah tu a kul caan fang a bawmnak rauhla thianghlim zuk tolh i. Tuni ah Jesuh Khrih thi in a tho sal ai, ni 50 hnuah Pentecost ni ah rauhla thianghlim zuk tolh ai, ciami in a sangtu te hmuahhmuah tu kin hnenah um i. Na lu in na ke tian ban ah he Jesuh Khrih rauhla thianghlim na thuam i. Efesa bung 4 cang 30nak ah rauhla thianghlim thin ur ruai mai law. Efesa 5:18 ah ciatah hnakin rauhla thianghlim in dim tu sawn i. Ciatah hnakin rauhla thianghlim in dim tu sawn i. Rauhla thianghlim thin ur ti hnak le dim ti hnak thu in he a tawp khar tu ing. Rauhla thianghlim thin ur ti hnak tu Pathian thu i lo zong a pial vivo ai. Pathian thu lo a nung vivo, cianphan vivo. Pawlpui ah le telpah ve lawn si. Songlam ah nun thup nei ziar, piangthar zo ve lawn si. Ciami minung, ciami sangtu nu, sangtu pa hnenah he, rauhla thianghlim ai anghnak, rauhla thianghlim ai huham he suak thil tu lo i. A hlan ai a anghnak khai he tlawm vivo ai. Pathian hnen ai a anghnak khai he tlawm vivo ai. Zeimani, Bawipa ta hnakin leilung sawn he usa manin, Pathian ta hnakin thil dang ah sawn si manin he rauhla thianghlim thin ur i. Cia fangin zei kin ti, kin rel cio i, aw i fapa, aw i fanu. Rauhla thianghlim kin rel cio i. Rauhla thianghlim in nun kin cuk cio i. Ciami nun cuk hnak daih lo in thil dang a bawn thotho le sing khaw. Na vum ah na per tu i. Zatlak hnak, ur hnak, i lo le khaw, hnuatabar ah thih hnak tian ban khai thleng thei. Catluk tian in rauhla thianghlim he mi piangthar te vum ah he a thin ur i. Ciatah hnakin rauhla thianghlim in dim tu sawn i ti hnak tu. Rauhla thianghlim thawn dim ti hnak tu zei i. Rauhla thianghlim thuhnia a um, rauhla thianghlim a control hnak a um, a thuhnia a amen liang, Bawipa thu i le khaw amen. Thil dang ta hnakin Bawipa thu ah he pakhat hnakin dah fangin ian, kin nun hnak ah anghnak famkim nei thil tu i sing. Rauhla thianghlim tu kin zirh tu i, rauhla thianghlim tu lam kin hmuh tu i, rauhla thianghlim tu zei hmuahhmuah ling, kin ling ruai tu i, thil pha, thil pha lo kin ling ruai tu i, celek zo lo ah rauhla thianghlim tu ni siar in, ni siar in kin vum ah thil pha midang hrangah hmuifu i tuh hnak ah kin vum ah na per hiam tu i, rauhla laksawng te khai Pathian in remcang in caan kin pe lai le khaw, rauhla lehsawng bulpak ṭeuh in rauhla lehsawng co i sing. Celek zo lo ah, mi piangthar te hnenah pakhat lek i lo, thil dang tam ngai cotu khai um i ciang te khai Hnuata Pathian in remcang i lek haw, Rauthla Thianghlim ei na per dan, Rauthla Thianghlim ei thil a bawn dan te pawl, Rauthla Thianghlim ei lehsawng te pawl khai zirtlang hnak, reltlang hnak nei leh tu i sing. Tunia tu he za in kin vek sen in Pathian in a thar in hmuifu kin burh tu seh. Amen. Ning neih hla.